Thotse e ne ya gola mo ke neng ke iphitlhela ke sekegetse thoko dithuto tse dingwe ke itebagantse le ya tsa kgwebo fela. Ka iphitlhela ke wetse mosing, go na le kwelotlase fela e boitshegang mo maduong a me a dithuto tse dingwe. A ya tsa kgwebo one a tswelela a fofela godimo jaaka segodi. Fa maduo a diteko tsa mafelo a ngwaga wa lekwalo la bone a tswa, ke ne ke swabile nko go feta molomo fa mme le rre ba bala se barutabana ba me ba neng ba se kwadile ka fa ba itseng gore ke ka dira botoka fela thata ka teng. Ga se a gago ngwanaka. Go na le mongwe yo go tshwenyang kwa sekolong. Ga botsa rre a lebile pampitshana ya maduo mme a tshikinya tlhogo. Wa bo bone kgarebe a ke re senatle. Mme a sala rre morago ka potso ya gagwe, lentswe le le kwa tlase ga tlwaelo ebile a momile molomo. Le tsala ya me e popota ya mpha maele. This is not how we get to India, Ntwana. Intshwarele fa e le gore ke ile phetelela ka this idea. Must those marks de-improve? Ke ile malatsing a boikhutso mowa wa me o le kwa tlase ntateng ya go swabisa rre le mme le go itshwabisa e ke teng ka re fatshe bulega ke tsene. Ka rre a ne a lemogile fa ke ne ke sa itumela mo moeng, o ne a leka ka bojotlhe go tlhatlosa ka go isa nna le nnake e bong botshelo kwa morakeng. Kwa ntlheng moraka ke ne ke sa utlwane le one, mme a re morago ga dibekenyana re ya koo. Dilo tsa fetoga. Ka simolola go ikutlwa ke lokologile nako le nako re etetse moraka wa ga rre. Ka nako eo re o ne a kgweetsa koloi e nngwe yana e tshetla a rata go e boka mo ke neng ke ikutlwa ekete koloi e ke nkgonne. Modiro wa yone e ne e le wa Toyota Raider ya bogologolo a e bitsa Lerumo ntate. Ka nnete e ne e diretswe moraka. Lentswe e ne e le koloi ya modiro wa maloba, re o ne a e tlhokomela e phatsimetse ruri. Maotwana e le a popota ebile e bopa ekete e batla go bonwa ke mongwe le mongwe a santse a le kgakala le yone. Mathata a me ke gore re o ne a rata gore isa sekolong ka yone. Ke ikutlwa ekete e re tsenya matlho a batho. Se rre a neng a leka go se dira ka go re isa morakeng se berekile ka gonne ke ne ka boela sekolong ke tla ke le mašetla. Ke ipoleletse gore ngwaga o ke feta ka tse ditsididi, bogolo jang ka gore ke ngwaga wa bofelo. Go bua nnete, ke belela ke ne ke thusitswe thata ke gore rre o ne a le teng. Le fa re ne re itunnetse fela ka fa tlase ga setlhare mo lwapeng, go nna teng ga gagwe ke belela go ne go tsile go mpusetsa mo tseleng. Lekwalo la botlhano le fitlhetse ke shenne meno. Maduo a me mo dithutong tsotlhe a ne a boela mannong a bo ebile a fetela pele. A tsa kgwebo a eteletse pele. Ke gakologelwa nako nngwe rre a le motlotlo ka nna mo e leng gore o ne a ntshwaela namane a re ke mpho ya me. Ka mme e ne e le moruki, o ne a nthokela hempe ya mebala ya folaga ya Botswana mme a ntshepisa fa a simolotse go nthokela borokgwe le baki tsa fa ke fetsa kwa Mmadikolo. Ga ke itse gore ke eng se se neng se dira gore mme a akanye gore ke tla ya Mmadikolo ka be ke fetsa se ke tla bong ke ya go ithutela sone.